Тоҕус томтор күлүмэх күстээхтэр күрэхтэрэ быйыл онус төгүлүн Чурапчы маанылаах алааһыгар Маҕаайыга үгэс курдук үтүмэн үгүс көрөөччүнү мунньан үрдүк таһымҥа ыытылынна. Бу күрэх мас тардыһыытыгар республика хас да төгүллээх чемпиона, муҥутуур кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона, 1993 сыллаахха Сургутка ыытыллыбыт национальнай көрүҥнэр фестивалларыгар мистер Нор үрдүк аатын ылбыт Степан Алексеев сырдык кириэһигэр ананар. Манна Чурапчыттан Павел Друзьянов, Ньургун Лавров, Юрий Копырин, Дьулустан Калачев, Томпоттон Альберт Гурьев, Алексей Протодьяконов, Тааттаттан Архан Максимов, Бүлүүттэн Дмитрий Петров, Муоматтан Алексей Ефимов, Орто Халыматтан Алексей Явловскай барыта уон быстар былчыҥнаах эрбэттэрэ кэлэн бастыҥнарын быһаарыстылар. Күрэх тоҕус түһүмэҕинэн икки күн устата ыытыллар. Бастакы түһүмэҕинэн бэрэмэдэйдээх сүүрүү. Олоххо ыһыаҕа диэн түһүлгэҕэ олох эрэллээхтик кыайбыт диэн баар. Онон Дьулустаан Калачев барда. Онус тыаһа Дьулустаан Калачевка. Хапсаҕайдаһан тустууга уонна көҥүл тустууга спорт маастара Дьаррыдова. Дьулустаан Калачев умайбат тэтиэнэхтик баран иһэр. Онно Манна Чурапчыттан Дьулустаан Калачев бастакы миэстэ, иккис Ньургун Лавров уонна Чурапчы Чыаппаратыттан төрүттээх Томпо улууһуттан кыттар Алексей Протодьяконов үһүс миэстэни ыллылар. Төрдүс Павел Друзьянов, бэһис Алексей Ефимов, алтыс Альберт Горев, сэттис Юрий Копырин, ахсыс Алексей Явловскай, тохсус Архан Максимов, онус Дмитрий Петров буоллулар. Оттон иккис түһүмэх тутум эргиир. Манна Павел Друзьянов бастакы миэстэни ылла, иккис Дмитрий Петров уонна үһүс Юрий Копырин буоллулар. Күрэх кыттыылаахтарын туһунан многоборье тренерэ Денис Заболоцкай маннык санаатын үллэстэр. Бүгүн тоҕус томтор бастыы күнэ бастыы иккис күнү көрүҥэ түмүктэннэ. Уопсайа уон спортсмен кытта сылдьар. Онтон бу билиҥҥин хаамыы ааттаахтартан Друзьяна Павел бар. Онно билиҥҥи быйылгы дыгыҥҥа кыттыахтаах ким Ефимов Алексей бар Момола. Онно эрдэ эмиэ дыгыҥҥа кыттыбыт уолаттар бааллар. Петров Дмитрий, онно Протодьяконов Алеша бар. Онтон атын уолаттар эмиэ Бу эт эмиэ многоборье эмиэ эрдэ күрэхтэспит уолаттар. Онтон биирдиилээн уолаттар эрэ эрдэ көрбөтөҕүм. А так в основном бу многоборье көрүҥнэригэр уонна атын да көрүҥнэргэ күрэхтэһэллэрин көрбүппүт. Дьэ, үһүс түһүмэх биир саамай көхтөөх, үгүс көрөөччү кэтэһэр көрүҥэ мас тардыһыыта. Манна бастакы миэстэ иһин Томпо мадьыныта Альберт Гурьев уонна Павел Трудянов киирсиилэрэ бэрт тыҥааһыннаахтык барда. Дьара, Алтай киирсии хаҕаланна эмиэ. Байбал Друзьянов кырдык атаакалыыр. Альберт Гурьев көмүскэнэр. Дьара, дьара, дьара. Аха. Ок-ок-ок, дьара, муннукка кэлэн сытыы буолла. Аха. Дьэ, Олимпу киирсиэми кырахсыбыллаах буолара кэтэһиллэр да. Кок-кок-кок-кок-кок, дьара. Аха. Уонна ахсан bir нолга Альберт Гурьев. Дьара, давай. Дәрәстар бэрилиннэ. Байбал друзьяна батакылыр. Альберт Гока. Онна. 2-1 Оксана. Аудайдах киссигэ 2-1-ге кыайыны ситиһэн мас тардыһыы көрүҥэр муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста. Тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Байбал Друзьянов Чурапчы. Дьэ бу кэннэ 400 миэтэрэҕэ сүүрүү икки түһүмэҕинэн барда. Дьарыдор. Ага, Алексей Протодьяконов. Алексей Протодьяконов кииртэни. Ньургун Лаврова атаакалаата. Дьарыдор. Ситэн ылла. Алексей Протодьяконов инники таҕыста. Алексей Протодьяконов эрэллээхтик бастаан иһэр. Антон иккискэ окко, дьара ким эрэ Алексей Протодьяконов ыгар. Дьулустан Калачев, дьара Дьулустан Калачев. Окко, дьара Дьулустан Калачев ситтэ. Дьулустан Калачев олох эрэллээхтик. Окко, Дьулустан Калачев. Манна бастакы миэстэни Дьулустан Калачев ылла. Иккис Алексей Протодьяконов, үһүс Алексей Ефимов буоллулар. Күрэх иккис күнэ Мааны Маҕаайылааһыгар ыһыах күн үгэс курдук үгүс көрөөччүнү түмтэ. Манна үс төгүл үс кынаттаах кылыһыттар оонньууларыгар атах оонньуутун маастара Ньургун Лавров бастакы, Алексей Протодьяконов иккис уонна Павел Друзьянов үһүс бириистээх миэстэлэри ыллылар. Бу кэннэ кулун тардыы бэрт тыҥааһыннаахтык барда. Манна Бүлүү бухатыыра Дмитрий Петров бастакы, Томпо Кириэс Халдьаайытыттан төрүттээх Альберт Гурьев иккис уонна үһүс миэстэҕэ чурапчылар бэйэлэрин уоллара Дьулустаан Калачев таҕыста. Аны халбас харата хапсаҕай күрэҕэ саҕаланна. Көрөөт, улахан маастарды. Хайдахтаах курдук ыарахан балыйыаттан итини арыый да обургу бөҕөсүбүт охтуо этэ. Бу көрүҥҥэ Дьулустан Колочев бастакы, Альберт Гурьев иккис уонна Алексей Ефимов үһүс бириистээх миэстэлэри соруннулар. Тоҕус көрүҥҥэ кыттар Хылаалаах, ыарахан, мээнэ ыллын да кэлэн киһи кыттыбат көрүҥнэрэ. Онон барыта тух. Төбөҕөр туохтаах уже настройкаланан эрдэ маннык тоҕус көрүҥнээх кулун тардыһыта бу кулун тардыһыта буолан бүттэ иннен киин тык бысталар. Ото дальше кисихана хапсайдыха надо. Блин, бу тоҕус көрүҥ киһини пределгар тиэрдэр диэх нуччалар киһи пределыгар почти тиэрдэр ылай ылай ыарахан. Олох бэлэмнээх эрэ киһи кэлэр диэ. На, түшүй бэлэмнээх эрэ киһи кисер ба до конца. Эн бастакыын кыттаҕын инники кыттыах баҕа баар этэ да. Инники икки сыл уотар киселерин үчүйдүк уже көрөр буолбутум. Аны манна дыгын курдук от боройун хоох дьэ. Оны түһүлгэтэ бу чурапчылар сүбэ түһүлгэн аатырыйаллар бу. Балейдаан хайа ымсыыран көрөр этим. Икки жыл көрдүм аа. Уота кэлэн киселер. Кэлэн быйыл оҥостоммун уойдарым көмөлөһөннөр үчүгэй бэлэмнэн кэлэн бу кисе дьон этэҥҥэ. Күрэҕи тэрийэн ыытыыга, спонсордары булууга-талыыга, онтон да атын дьон сынньалаҥын үрдүк таһымнаахтык тэрийиигэ Чурапчы нэһилиэгин аҕа баһылыга Владимир Сивцев салалталаах халыҥ хамаанда биир тыынынан көхтөөхтүк үлэлээн, быйыл эмиэ бэрт үрдүк таһымнаах күрэҕи ыһыах ыалдьыттарыгар спорду таптааччыларга бэлэхтээтилэр. Биһиги ыһыахпытыгар таһаамай кэтэһиилээх бу күрэхтэһиибит Тоҕус томтор күрэхтэһиитэ буолар. Быйыл биһиги Степан Алексеев аатынан Тоҕус томтор оонньуута онус төгүлүн ыытыллар. Онон дьэ биһиги спортсменнарбыт, көрөөччүлэрбит үрдэ үчүгэй бу күрэхтэһиини көрө сылдьаллар диэн. Оруобуна 10 спортсмен кэлэн киирсэ сылдьар, онтон быстар быһаҕа бу эдэр уолаттар бастакыларын бу күрэххэ кытталлар. Билиҥҥи туругунан үрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа бара турар. Биһиги көрөөччүлэрбит дьэ астынан көрө аҕай ити билигин бу ити хаһыыларын иһиттэхпинэ олох үрдээх бары ыалдьаллар. Манна Чурапчы олохтоохтор эмиэ түөрт киһи бар. Ону таһынан бу Томпо, Таатта, Бүлүү курдук оройуоннартан кэлэннэр эмиэ кытта сылдьаллар дии. Биһи баҕарыахпыт этэ бу кыттааччыларбыт өссө үрдүк таһымнаах кирбиилэри ситиһэллэригэр. Биһиги бу көрөөччүлэрбит олус сөбүлүүллэр. Бу күрэхтэһиибит биһиэхэ республикаҕа иккис Дыгын кэнниттэн иккис бу многоборье буолбутуттан биһиги астынабыт. Онон буллаана дальше курдук күрэхтэһиилэр эмиэ бара туруохтара диэн. Бу манна биһиги бюджеппититтэн биир даҕаны харчы барбат. Барыта биһи спонсордарбыт бу манна постоянно кытталлар. Ону кинилэргэ биһиги барха махтал тылларбытын эмиэ этэбит. Бэрэбинэ көтөҕүүтүн курдук ыарахан түһүмэх иннинэ спортсменнары арыый тыын биэрэр көрүҥ ох саанан ытыы күрэҕэр ким кыраҕа харахтааҕа, ымыттыбат уйулгулааҕа тургутуллар. Маныаха анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алексей Явловскай бастакы, Альберт Гурьев иккис, Юрий Копырин үһүс миэстэ буоллулар. Ис иһэр киирдэххэ кисиэххэ сөп. Бороволаан көрүөххэ наада. Онон бэҕэр да шөй бу маннык тоҕус көрүнэ аастым диэн уже санааҕар санаа буолар был. Аны вот күскэр күүс буолар. Маннык ыарахтар аастаххына. Ону түһүмэхтэрэ хайдахтар Та дьарыктах киһиэхэ шөй аһыха Эн бэйэн төһө дьарыктаахный кимиэхэ дьарыктанаҕыный инники суос ситиилээҕиний? Ата многоворенан дьарыктаммытым үс сыл буолла. Икки сыл полностью киирсибитим. Онно ол, ол кэннэ биэс ый сынньаммытым. Ону баһаанды кэллим. Икки ай нара түөр дьарыкпын халаабытым. Ким дьарыктыырый? Дьяконов Славлаах та дьарыктанабын. Ноев Дмитрий Дарбасов Кеша, Кирилл Романов. Модуҥҥа отах Юность Евкиска. Аха. Онтон инники бэйэм туох ситиһиилээх манна многоборьеҕа кытта сылдьыбытым маннык улахаттарга? Маннык улахаттарга кыттар отбордарга кытта сылдьыбытым. Бастакы курска. Онно иһин ортоку оҕус этэ. Опыт хомуна сылдьыбытым. Но билин көмөлөһөр таай ол опыттар. Тоҕус томтор күрэхтэһиилэрэ тэҥҥэ аастылар. Чурапчы улууһугар бэйэм Чурапчыттан төрүттээх буолабын. Чыппара нэһилиэгэр Алаҕар. Диэн нэһиликкэ төрөөбүтүм, улааппытым. Онно бу тоҕус томтор күрэхтэһиитэ кырдьык бары этэллэрин курдук тоҕус көрүҥҥэ кыттар бэрт ыарахан эбит. Оттон мин лично миэхэ бэйэбэр ыарахатар көрүннэрим диэн туох буолар. Тутум эргиир. Тутум эргиир уонна хапсаҕайбын өссө кыртык эбэн биэриэхпин наада. Онно бу бүгүн оҕум табыллыбата. Ол иһин дьигинэн бастыахтаахпын диэбит курдук охпор тэбиллэн хааллым. Хайдах гыныахпытый халҕыы дьарыктанан Манчаары оонньууларыгар киирсэргэ бэлэммин. Дьэ бу кэннэ түмүктүүр уонна тоҕус томтор оонньууларын ураты көрүҥэ бэрэбинэ күрэҕүү саҕаланна. Бэрэбинэни ким төһө ыраах илдьэринэн бу түһүмэх кыайыылааҕа быһаарыллар. Маныаха күрэхтэһээччи бэрэбинэни икки мүнүүтэ иһигэр көтөҕөн ылыахтаах. Бэрэбинэ көтөҕүүтүгэр Бүлүү бөҕөһө Дмитрий Петров бастакы, Альберт Гурьев иккис уонна үһүс бириистээх миэстэни Алексей Протодьяконов ыллылар. Күрэх уопсай түмүгэр Павел Друзьянов дойдутун дьонун үөрүүтүн үрдэтэн быйыл үһүс төгүлүн тоҕус томтор оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Чабайбал бу үһүс төгүлүн тоҕус томтор оонньууларын кыайыылаах буолбуккунан эҕэрдэлиибин. Махтал. Бу, бу кыайыы хайдах кэллэ? Махтал улахан. Отон бу харалаах бады кэллэ. Билэһигэр дылы киси буолла. Уолаттар эбиллибиттэр, бары олох күүскэ кытыннылар. Отон ыараханнык кэллэ. Бэйэм туругум турукпун билбэт этим манна кэлэрбэр. Бу февраль ыйга улахан тыраамба ылбытым, эчэйии ылбытым. Онно бу туохха муус устар ыйтан туохпун хаҕалаабытым, дьарыкпын хаҕалаабытым. Онно бу икки аҥаар ый устата дьарыктанан бараммын хайаатым, кииристим диэ хаһар. Онно бэйэбиттэн үөрэн турабын. Бу соперниктарын туһунан дуга диэҥите холобур бу хаҥа ааттан бөҕөтө Бу бу эдэр уолаттары бэлиэтии көрүм этэ бырааттарбын. Эбиллибиттэр аҕай. Үчүгэйдик кытыннылар ол. Киһи сөҕөр, хайҕыыр, махтайар. Уонна уолаттар маннык баҕарыам этэ өссө күүскэ дьарыктанан Чурапчы аатын ааттата туруохтара диэн эрэллээхпин уоттарбар. Бу курдук Чурапчы ыһыаҕын күүтүүлээх күрэхтэһиитэ тоҕус томтор быыппастар былчыҥнаахтар күрэхтэрэ икки күн устата бэрт үрдүк күүрүүлээхтик, тэрээһиннээхтик ыытыллан, дьон-сэргэ бэккэ сынньанан, дуоһуйан тарҕастылар.